Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 19 Julai 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau 56 iku tuai ruang bilik KIR enggau 30 iku nembiak sekula udah nerima pemeri bantu barang pemakai ari Gerumpung Peranak Asal Lawas Pampang Kuching. Pengawa ngelai nyuaka pemeri nya dipenyadi Sapit Kepala Menteri Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan di Yayasan Budaya Melayu Sarawak kemari. Maya nya, iya madah pemeri nya dikena nyaup peranak menua Lawas ke diau di Kuching maya betapi enggau pengelekai pandemik Covid-19 tu. Dan ini dijangka melibatkan 56 keluarga, ya, ketua isi keluarga itu dan 30 pelajar pelajar kita. Dan mungkin juga mungkin ada yang ada di rumah-rumah sakit itu, kalau boleh kita lihat, ya, yang ada di rumah sakit itu. Maklumlah ada juga yang daripada Lawas yang untuk mendapatkan perubatan, mungkin kita dapat panjangkanlah bantuan seperti ini kepada mereka. Jadi ini adalah usaha sedikit sebanyak daripada Persatuan Anak Jati Lawas ini. Pada keseluruhannya, objektif penubuhan Persatuan Anak Jati Lawas ini, ya, satu, untuk menjadikannya sebagai satu platform untuk kita merapatkan lagi hubungan silaturahim antara anak-anak jati Lawas yang mengembara, yang datang ke Kuching ini bukan sekadar untuk bekerja, ada yang belajar, ada yang sudah bermastautin di sini, ya, yang sudah bermastautin di sini. Jadi itu satu daripadanya. Kedua ialah untuk menjaga kebajikan sosial dan kepentingan ahli-ahli serta keluarga dan menghulurkan bantuan mana yang dapatlah kita bantu. Dato Amar Awang Tengah ke mega Menteri Pengatur Pengereja Asal enggau Rampa Menua Dua enggau Menteri Pemansang Industri Sarawak madah, Gerumpung Peranak Asal Lawas bela ngembuan tuju nyadi pelasar negutka kaul baik ke nembiak tauka sida ke gawa di Kuching. Enggau nya, iya meri jaku terima kasih ngagai gerumpung nya ke udah nyaup beberika bantu baka ke diatur sehari nya. Berita diteruska enggau pemujur program Abas Ukas udah meri bantu barang pemakai ngagai 50 iku raban kurang penatai pemisi ari 30 genturung pendiau di Zon 3 Ulu Simunjan. Pengawa ngelai nyuaka pemeri nya dipenyadi Menteri Muda Pemansang Orang Dagang Mit enggau Jelan Pemesai ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Gedong, Datuk Mohamad Naroden Majais ngagai pengari Tinting Tuba, Tuai Rumah Marcos Ja di Rumah Rehat Keniong kena Hari Enam. Genturung pendiau ke nerima pemeri nya baka diayanka tu. Maya dirandau, Datuk Naroden ngenataika jaku terima kasih ngagai UKAS, Opis Pelilih Simunjan enggau Opis Kaunsil Pelilih Simunjan, MDS, ke besaup beberika bantu ngagai rakyat maya pengelekai pandemik Covid-19 tu. Selain daripada mereka dibantu oleh kebajikan, bantuan ahli-ahli wakil rakyat dan sebagainya, dan mereka yang kena miss, kena kadang mereka tak pernah di menerima, dan mereka inilah kita pilih untuk menerima food basket daripada UKAS. Ini menunjukkan betapa prihatinnya kerajaan negeri melalui agensi-agensinya membantu masyarakat kita yang perlu dibantu, terutama sekali semasa kita menghadapi kesukaran oleh pandemik COVID-19 ini. Program serak tu bela disaup Komiti Penyegah Penusah Sitak Simunjan enggau Komiti Pemansang enggau Pelikun Genturung Pendiau JKKK di Ulu Simunjan. Berita di Limbang. Naka 16 Julai bisi 52.4% tauka 38,714 peranak sitak Limbang udah mujur nembuka tuchuk vaksin COVID-19. Menteri Muda Pengawa Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, penyampau nya mungkur 45.2% tauka 18,431 mensia mayuh di Pelilih Limbang enggau 61.2% tauka 20,283 peranak Pelilih Lawas. Dan kita jangkakan program ini untuk bahagian Limbang akan berakhir pada 13 hari bulan Ogos, 13 hari bulan Ogos, dan pada masa itu sasaran kita untuk keseluruhan daerah bahagian Limbang 77%, 77% dan pecahan untuk daerah Limbang 76% dan daerah Lawas 78% lah. Jadi ini satu figure yang amat baik lah, ha. Mengambil kira penduduk-penduduk yang tidak berada di Limbang. Ha. Kalau ikut statistik memanglah besar. Tapi memang tidak semua berada di Limbang. Ha. Kita anggarkan dalam 10,000 daripada penduduk itu berada di luar Limbang lah. Bekaul enggau agro komuniti ti nyadika program vaksinasyen ungkup pengereja pengawa kebun sawit bedandang besai, pengawa betanam betupi sereta ke bukai ku iya. Diatu program nya udah mujur meri vaksin ngagai 90% sida ke patut nerima. Keseluruhannya untuk bahagian Limbang yang terlibat dalam agro komuniti ini adalah 1,386 orang. Keseluruhannya ini termasuk pekerja, termasuk tanggungan, termasuk juga pekerja asing. Tak berapa ramai lah di Limbang, sebab itu kita tak mewujudkan PPB industri. Iya bejaku munyi nya maya au media program imunisasyen COVID-19 menua PICK Pelilih Limbang ba Opis Residen Sitak Limbang kena Hari Enam. Dulu ari nya, Datuk Doktor Abdul Rahman mendingka penerang Pegawai Pekara Pengerai Sitak Limbang, Doktor Nurliza Jusoh bekaul enggau program imunisasyen COVID-19 Sitak Limbang enggau Amirul Fikri Jemali ari Opis Betanam Betupi Sarawak nerangka pemujur agro komuniti di sitak nya. Di sitak Limbang, PICK diatur ba palan meri vaksin PPV, PPV khas, PPV GP kelimpah program outreach enggau mopping. Datuk Doktor Abdul Rahman ke mega Adun Bukit Kota madahka PICK naka ke diatu dipejalaika enggau mujur kelimpah bisi diketu ketegal penusah pobah enggau program meri vaksin ngagai raban bansa Penan bisi lubah mimit. Walaupun penduduknya tidak begitu ramai, lebih kurang 300 lebih ya, 387 orang Penan. Daripada itu hanya 18 yang bersetuju setakat inilah. Kita akan mengadakan lebih banyak penerangan lah pada mereka supaya lebih ramai yang bersetuju lah. Dan untuk kawasan Penan ini, program outreach kita akan adakan di antara 26 hingga 29 hari bulan Julai inilah. Dan kita harap lebih ramai lagi yang bersetuju lah. Nimbau tanya media ia mega madah ke penyampat ngadu ke pengawak meri vaksin ukai di pekit sitik-sitik benua dan perintah bisi langgur ke diri empu ianya dekat berjadi ke herd immunity sebedau 31 Ogos tu. Jangan dari situ mereka membuat program-program lah, termasuk berapa PPB dia, berapa outreach dia dan sebagainya. Dan seperti yang saya kata tadi, target kita adalah pada 13 bulan Ogos. Itu target yang terakhir untuk Limbang. Jadi semua akan ditutup, 13 Ogos. Dan pada masa itu pencapaian kita keseluruhannya 77%. Itu satu pencapaian yang baik. Nampung isi berita. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Doktor Jerip Susil nyempulang raban ari PPV Klinik Pengerai Braang Bayor meri tuchuk vaksin dos keterubah ngagai 134 iku mensia mayuh di Ulu Tekat Ai Bengoh hari Enam tu tadi. Penatai iya sehari nya mega ukai semina nyempulang tang bela nuchuk vaksin ngagai mensia mayuh. Sekeda genturung pendiau alai ngatur program tu iya nya Kampung Muk Ayun, Kampung Sting enggau Kampung Nyegol nyerumba program outreach vaccination Pelilih Mit Padawan. Bahawa kita akan mengadakan outreach program kepada kawasan-kawasan pedalaman dan oleh itu kita telah datang kepada tiga kampung kepada di ulu Empangan Bengoh, iaitu Kampung Sting, Kampung Nyegol dan Kampung Muk Ayung. Hari Sida ke betuchuk vaksin sehari nya dipadahka deka betuchuk ungkup dos kedua ba endur ke sebaka kena 7 Ogos tu. Datuk Doktor Jerip ke mega Adun Mambong enggau raban bukai ke datai merau urung 30 minit nengah tekat ai Bengoh enda nekul pengeransing nentuka rakyat menua pesisir bela ampit magang betuchuk vaksin COVID-19. Ba program ke sebaka, program outreach di Dun Daro dipajakka ngagai rakyat di menua ili. Kena Hari Enam tu tadi, program nya digaga ba Balai Mensia Mayuh Nanga Pasien Matu ti diungkup ngagai peranak ari 12 buah rumah panjai kelimpah sebuah genturung pendiau di Sawai Matu. Adun Daro Safiee Ahmad maya dirandau madah, program nya digaga dalam kandang 2 hari lalu melabaka mujur meri vaksin ngagai 590 iku peranak menua dia. Jadi pengawa kita sehari itu tadi laban bisi tiga tim sida PPV tu hari Matu, jadi sida tu tiga nya sertai sida ngereja pengawa laban ke pengawa kita sehari tu bisi 7 iti rumah panjai ba pasien ditu enggau pia mega enggau sida Batang Lassa bisi iti rumah panjai enggau siti kampung Kampung Sawai. Jadi semua iya ke diberi vaksin 2 hari start sehari tu enggau pagila. Jadi semua iya ke bisi ke diberi vaksin bisi 590 iku sida iya. Iya bejaku munyi nya ngagai Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS maya ke ngabas program sehari nya begulai enggau Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnie. Iya mega madah program outreach tau bendar ngemuntangka rakyat di menua pesisir bela betuchuk vaksin COVID-19. Sehari tu kita ngagai ke rumah Majai laban sida tu siti endur alai jauh ari ke pusat pemberian vaksin ke bisi ba daerah Matu. Jadi saya tim nya nurun ngambi semua orang ke tauka iya enda ulih mindah tetapi orang ke lama tu laban sida ke mindah kin laban menua tu sigi jauh ke ngagai ke Matu jadi ngambi ke semua bala raban semua bulih ke vaksin jadi nya meh tim ari PPV bergerak ari Matu datai sehari tu ke Nanga Pasin. Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnie bela besepenemu madahka program nya beguna bendar nentuka rakyat enda tinggal nerima vaksin COVID-19. Program pusat pemberian vaksin yang diadakan di kawasan pesisir ini adalah merupakan salah satu daripada inisiatif kerajaan dan Kementerian Kesihatan bagi memberi peluang kepada seluruh rakyat untuk mendapat akses kepada vaksin ini kerana ianya akan memberikan kemudahan kepada mereka dalam konteks menjimatkan masa dan menjimatkan kos. Kerana kalau tidak diadakan pusat pemberian vaksin di kawasan luar bandar ini, sudah tentu mereka akan pergi sejauh Daro, Matu, Sibu, Sarikei dan sebagainya. Jadi dengan adanya pusat pemberian vaksin pada hari ini, ia memberi kemudahan kepada penduduk-penduduk di kawasan Pasin ini yang saya dimaklumkan lebih kurang 11 ataupun 12 buah rumah panjang termasuk Kampung Sawai. Agi ba berita berkawal alai program vaccination bas mindah mujur berjadi ketujuh program nengah pengawal meri vaksin ngagai Mensia Mayuh di Sibu enda ngira dini endur diau. Chairman Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP Pampang Bawang Assan, Senator Robert Lau Hui Yew madah programnya berguna bendar dikena nyaup rakyat ke bisi penanggul ngenatai ke diri ngagai PPV di Mengeri. Hari ini punya program ialah last minute punya arrangement. Kemarin tengah hari baru arrange ini tempat. Sebab original ialah kita mau pergi di Paradom, kawasan Cina, Tanjung Kuning untuk 3 hari. Tapi sampai kemarin, 2 hari saja tidak ada orang lagi. Semua habis. So kita kasih tukar pergi tempat ini lah. Kita target sini ada 300 dos juga. Sebab pergi kalau pergi di Peradong situ pun 300. So kasih ambil pergi sini, kita pergi cari orang. Kita turun pergi cari orang, pergi cari tempat. Kita ada dengar belum ada orang belum disuntik. Ya. So harap hari ini kita dapat sampai 200 ke 300 pun boleh lah. Important thing ialah kita mau semua orang disuntik. Kasih dia orang peluang. Dia orang tidak ada convenient pergi bandar punya, pergi Indoor Stadium ah, atau baru balik dari kerja belum dipanggil hari ini. Berandau enggau media udah ke ngabas program vaccination di PPV Balai Mensia Mayuh Rantau Panjai kemari, ia begak mada sidak melabak kemeri 300 dos vaksin ngagai peranak rumah panjai enggau sidak ke diau bak flat ke besemak dia. Ngalia kelemai Robert nyempulang program vaccination bas mindahnya ngagai kem Beliai Kemuyang. Bakal di Rantau Panjai pengawaknya megak di pejalai ke nengah cara walk-in lalu nerima timbal ke mana hari mensia mayuh dia. Sekarang kita di kawasan Kemuyang di 9 km dari Bandar Sibu. Ini tempat ialah Kem Belia dan Sokan. Hari ini, petang ini kita buat satu program untuk vaksinasi di tempat ini. Ini yang pun last minute punya arrangement. Pagi kita tengok di Rantau Panjang kita ada lagi 200 dos. So kita mau cari satu tempat. So kita jalan, kita ada dengar di kawasan Kemuyang sini ada rumah panjang dan sama itu rumah perumahan. Ada orang lagi belum suntik. So kita datang sini. Itu decision yang betul lah. Kita sampai sini ada lebih kurang 100 orang sudah tunggu. Sampai sekarang kita dapat capai 200 lah. So I think hari ini kita capai kita punya target. Semua dos kasih guna. Siku ari sidak ke bisi datai betucuk vaksin mayanya Samson Juice. Ari flat Rantau Panjai mada ke program bakanya berguna bendar ngagai sidak ke diau jauh ari mengeri. Okay, selamat pagi, saya Samson anak Juice. Saya telah mendapat vaksin pertama lah untuk hari ini. Bagi saya, vaksin mobile vaksin ini bagus lah untuk penduduk yang kawasan pedalaman sini sebab bagi saya macam saya punya My Sejahtera sudah lama saya sudah register tapi belum dapat macam info yang mengatakan beberapa tarikh-tarikh yang temuduga lah sebab macam ada masalah bagi My Sejahtera saya lah yang macam untuk update update tiap-tiap hari update pun tidak, tapi bagi macam ini baguslah untuk penduduk yang kawasan pedalaman. Kelimparinya Lianti Desmond Gani ari flat Rantau Panjai begak bersepenemu lalu mantai ke timbal ke mana ngagai program vaccination bas mindah ke diatur sarinya. Memang baguslah sebab kita tidak tak payah tunggu-tunggu dari MySejahtera sebab saya pun lama sudah tunggu dekat MySejahtera mau dekat satu bulan sudah. Memang bagus. Ngalih ngagai berita COVID-19 di Sarawak. Komiti Penyaga Penulisan Negeri JPBN Sarawak mada kebisi 261 itik kes positif COVID-19 ditemu jadi di 16 pelilih menua bak negeri tu kemari lalu nambah ke semua penyampau kes dia tu manggai ngagai 71,300 kes. Pelilih menua ting rikut ke kes baru bakal ke di ayan ketu. Kelimparinya Siti kes belak diripot naban kenyawa di Hospital Kapit. Pelilih Beluru megak dipadah ke udah berbaliknya di zon merah, lalu Kenawit, Sri Aman enggau Asa Jaya nya di zon oren. Ba penerang ke sebaka JPBN Sarawak netap kedua itik kluster di Kuching di Tuku Kepunas, ianya kluster Jalan Usaha Jaya enggau kluster Tabuan Tranquility. Nangkan kenyak pemutus atur mindah bertagam diteriat ke PKPD baka di Ayan Ketu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.